Bagong dog pound shelter sa syudad ni Naga, big turnover na sa City Veterinary Office. Baratong pagkapon sa nagkapirang atama na Ido Asinicos, big opresir sa isinagibong pet festival sa Sarong Mall sa Naga City. Uyan report ni Jessica Calinog. Big turnover na Naga City LGU sa City Veterinary Office and bagong dog pound shelter kan syudad sa Nursery Compound Barangay Carolina, Naga City. Ang nasambitan ng pasilidad, igwanin 40 bagong dog cages na kayang mag-akomodar, nasa 160 na mga ido. Mas mahiwas na ini kumpara sa dating pasilidad, asin mas kumbinyente ng temporaryong estaran kan mga madadakop na balaw-bagaw na ido. Katakod ka ini, pigaadalan man subuot kan mga embweltong opisina ang pagpapalawig ng labi sa 5 aldaw na pagtinir kan mga ido sa dog pound, paghali kan adoption fee para sa mga moot mag-atama ng ido, asin pagkakaigwanin mas mahigot na programa sa pagkapon kan mga ini. Mientras tanto, enot naman na pigsagibo ang pet festival sa Sarong Mall sa Naga City kung saan pig-opreser ang baratong pagpapakapon sa mga atama na ido asin ikos kan mga partisipante. Ang aktibidad pig-organisar kan Presley's Home, sarong animal welfare shelter na nakabase sa Dasmariñas, Cavite, katabang ang nagkaperang animal-related organization sa syudad asin sa Camarines Sur. Sigun kay Ja Bacolod, presidente asin founder ka nasambitan ng shelter, saroan pagkapon sa mga paagi, nganing maibitaran ang pagdakulpakan mga atama na napapabayaan asin nai-impound sa mga shelter. The goal is to promote responsible pet ownership and to save as much lives of cats and dogs as we can. Apwera sa pagkapon, nagkaigwaman in pet parade ang mga partisipante kung sa inipiglibot ang mga ikos asin ido sa laog kan mall, mantang sulot kan mga ini, ang cute asin kwelang mga bado. Gusto ko po kasing maranasan din po ng cat ko ang makasali sa isang pet festival. Kasi kailangan din po ng ating mga pet ang ganitong mga activity kahit nasa pandemya tayo. Sa ibong kaini, nagpagirumduman si Ja na bag umagatama nin hayop, siguraduhon subuot na kaya inin panindugan, asin preparado sa panghalawigan na responsibilidad. May buhay din ang mga cats and dogs and their lives are as valuable as ours. Ini si Jessica Calinog, Balitang Bicolandia.